Sobat JR, kembali lagi bersama Minaba di sini. Nah, pada kesempatan kali ini Minaba lagi ada di salah satu stasiun terbesar di Indonesia, yaitu Stasiun Tugu. Nah, pantauan dari mudik H+4 Lebaran ini, Stasiun Tugu itu ramai banget teman-teman. Nah, buat tahu kira-kira Minaba dapat spot kereta apa aja sih di Stasiun Tugu, pokoknya tonton terus video ini. Jangan lupa like, comment, subscribe di channel YouTube Jurnal Rail Fans. Follow juga kita di sosial media lainnya kayak di Instagram maupun Twitter. Oke, dengan akun yang sama. Pokoknya jangan lupa. Oke, like, comment, subscribe. Bye bye. Thank you.
ingat di sana Pak. Mundur, yang mundur ya Pak ya. Oh ya itu tuh ada sendalnya. No, kita kelihatan lah. Nanti di sini. Tuh. Oh, kuat. Jatuh.
Wih, bau Bali. Dua satu 8305 YK Loko Langsir. Wih, 206. SDT Kertanegara. Oh, Dari mana ya? dari ininya, dari apa klaksonnya? Oh, 206 kan? Wah. Ayo 206 berapa nih? 13 TPN Dwi Pangga. Oke. Solo, SLO, GMR, Dwi Pangga. Oh, balik depo, pulang depo. Hai, buat Sobat JR, mungkin segitu dulu video dari Minaba. Banyak banget kereta yang lalu lalang di PJL 3 maupun 3B dari stasiun Yogyakarta. Ada Taksaka, Kertanegara, ada komuter lain juga, dan banyak banget kereta-kereta yang Minaba jarang banget temu pada di Daob 1. Oke, buat teman-teman semua, thank you banget udah support Minaba maupun Jurnal Railfans maupun admin-admin lainnya yang terus bertugas. Terima kasih buat dukungannya. Pokoknya buat teman-teman jangan lupa like, comment, subscribe channel Jurnal Railfans. Share juga video-video kita buat orang lebih tahu tentang JR dan tentang konten-konten hunting maupun konten lainnya. Thank you and have a good day. Bye bye.